بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mari moda ga kuin salama kuin ga gani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walla ɲagana ga nuru sawaba gemundi, na bati wulla ga na alhala nun cirondi. Nus ture dunaro la gara na sanya watun tonda, na nyamba kara hurmaga, no gala ga nun cirondi. Wana bismillah, Usulul Ahkam li Ibn Qasim, a taxi tannaxatendo segundin kamma lenki taratan kota ke, nangi Jumada al Ula, ke ngani jimini hana, a 26, sine 1441, miladiya nga janvier xason 21, sine 2026. Awa ga tu moxo be, o ga babu be di, wona jakka an babu ɲedi. Ken bire nga lenki sehe nga ɲana hibe kamma, ani yaxarun ga yambanŋe be rondini. I ga du yambana, kanŋe be ga sakka maxa, ma xalti xulle be ga sakka maxa. Yo, yala jakka i ba, ma jakka nta di. Haqiqa tirinde nga boday moxo sirsi. Yo, keta lenki darsun xana yi, darsu gille heti. Yo, ga o ma ganu na hot darsu tana su kayi. Ana gen pe a bane pour que hadama na hamiye kitadi. Na soxo hibe kamma, soxe nga darsu ke di, ewa, digame ke kamma har honne heti. Ken bire nga, a ti فصل في الحلي. Keni hatan pance ya, hibe be ga senanda, ewa, yambanŋen xibarendi. Yaxare nga du yambana ti kanŋe be, ma ga du yambana ti xalti xulle be. Ken bire nga, hari yugo ɲimme ga gan xo xaltin xulle be roni xo doron ma kumme taqilla warna noxondi. A ga da ɲi di sehe nga ɲe kun kamma nan xaso moxo be. Ado jakka nga bakki di alhala be di digamen na ke ɲa kamma. وعن ابن عمر، حديث الله بك عبد الله بن عمر، أي الله غنا دوني بك دي هبا مغا. أن النبي صلى الله عليه وسلم، ننتي الله النبي نيمي تيغاندي أدوك سينغا كما، نزع خاتم الذهب، أدا كاني كمبرينغا، أدا a doromanŋa, a da ken bosi bakka yigo yigo kitten. وقال، yigo ke ti, والله لا ألبسه أبدا. Yigo ke ti ken taxa keroni kitten ŋa. Alla faren ga da hibe be wagi kitten ŋa halle gi ken taxa wutu. Ya na gara doroma, Alla faren ga da kanŋen doromanŋa ri a kitten ŋa. A da raga bosi bakka i na sedi. Wo, i ti yigo ke na doroma ke wutu, a na ɲa haru tana hara gam, kanŋe ɲa ga da, a na ɲa haju tana gam hara ɲa rondi xadi, a ti ya Alla faren ga da hibe sedi ken taxa ken wutu xadi. واتخذ خاتما، a da yigo ke da doroma raga من ورق، gelli xalci xullen, a daga xalci xullen doroma na bari. Xati Alla faren ga da kanŋe ke be sedi baki kitten ŋa halle ken taxa ken wutu xadi. Andi limana xo ŋari. Ken bire nga ke da mani koy nanti, xo ga da xara darsu hanon di moxo be nan xaso. Xaranŋe to axu, aw, ay tengani kebe an nan toxo sagene yani. Sikati kitabe ke wala hera yana kitabe ne kata ga moxo siri siri so hajunga kitabu nga kamanna kita domaniya pour que ewa a na ɲa ga dangani demandi ho ibe no ga sahanden tu an nan dema, an ganta mungun moxo be. O haga da kam o na sage digame ke de gadi ke darsu be o ga da wutkina ga kundu ke kitabe kundu. Ke a kontini ta'sil ɲe. Sere so haranga madi mo xaran. An ga na wutu do batten ŋa, Alla dungen kama kitabe ken de ɲimen noxo su, awa moyindi, an ga higabe hamunan dinan. Sikati be raga sahande ŋa, malli watunu be no ga do batten ŋa, an ga na duro to moxo siri, na muraja nga bondi. Ken bire ŋa, o de ma kono nan xaso nanti, ewa, ken ni babul aniya, yo kun xibarundi. Hibiru ga gemme yigonda, hibiru ga gemme yaxarunda, Alla faren da koy nanti kanŋen do xalci xulle, ken bire ŋa, o maxa mini di, o maxa yigidi. Na koy nanti yigon xari, yigon maxa wa kanŋen ken ɲa tulo ni a moxo sira de, o de mu ken kono. Ken baran ni ke digame hake ɲa demana yere. Nanti kanŋe ndoroma nga yigon kitten ŋa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a da gana da raga yi, a da sedi ken da ko yigon maxa wa kanŋe du yambana ti kanŋe. وعن أنس، حديث الله بك أنس ما الله غنا دنيا بك ما قال أنس تي: قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. Alla faren ka ha, aywa, a inkolla ke, inkolla, a ti ken ɲi ti, ken ɲi na ɲimaniya, a ti ken ɲi ti xalci xulle ɲi. A ka ha ɲi inkolla gi kitte ɲana na noxu ke be raga ti ka ha ŋa. Ken bire ŋa, somonne ke, a ti ke Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a da kanŋe ɲa ro ken ŋa. Ken da koy, a da xalci xulle ɲa ro ken ŋa, o ti kanŋe, من فضة، فضة ke a wure ni xalci xulle. Ken bire ŋa, ken da koy nanti, xalci xulle, basinta tayi, basinta tayi, yigo na ɲambe tayi, sikati ga na ɲamban potana do gebe be na ro ka hanu menu, basinta ti kun ŋa. Ken bire, ken xalci xulle ɲa kanŋe heti ken ŋa. زاد الترمذي، Tirmizi jidindi hadise ke, عن مزيد، na mugu Mazida maxa, a ti دخل يوم الفتح. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ro Makka, Makka waseyen kota, Makka ŋuɲiyen kota, i na ti Makka wase, maxa wase. A ga tu moxo be, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ga xey, A kadunko i da xoni, ma i ga xatana bakka hoye noxondi. Ewa, Makka noxondi, i ɲangen palle na ngemu nanti na karni, Alla da ɲamaren kina nan tambuga da ɲa ka palle mo daga Madina hijirenga. A ken xa dagano. Xa ga da sino segi bane halla da Alla da hankan kina na liaro Makka, aran kello kota ina ken ɲa xilli nanti Fathu Makka, Makka wa ŋuɲen kota, we xarangano nanti Makka ma wasen kota. A ta dan kello kota ro Makka, wa ala sayfihi, awa a ka hakke kamma, dhahabun, kanŋe ŋa ka hakke, wa fidda, xalisi xulle ŋa yi. Wala ke bane hadisi hana ke da koy xalisi xulle ŋa yi. Ke hadisi da koy nanti kanŋe ɲimme ɲi ka hakke doko ke, ka hakke in kolla ke. Yana gi kitte yana na moxo be raga. Ay me ke, a ti kanŋen do xalisi xullen cuwaɲe. Ken da koy nanti basi nta ti ken xay. Problème na minna, i go maxa du yambatay. Yo xa na honne wutu na ro ka hakke, basi nta ti ken. Wa li Abi Dawuda, awa Abi Dawud, Sunan Abi Dawuda de an Muawiya, na hadisen bugu Muawiya ma Alla ga na duŋe bakka maxa. A ti, naha sallallahu alaihi wasallam, Muawiya ti Alla faren do kaba tiganen do kisiye ga kamma, an lubusi dhahabi, bakka, ewa, kanŋe maxa yette maxa. Nanti o yugu o maxa kanŋe londiya, illa muqatta'an, ma ga nta ho bicinne hibe kutunnu tan ho dunga yani, gudu gudanu, benu gani, ho kutunnu. Yani bicinne, o nda katina digame ke tenŋondi. Ma ga nta hibe gana ya bicinne, wa ga ɲa ka hakke moxo bembe. Ken palle, an ta gemme yigon ke na du yambati kanŋe ŋa moxo mene su di. Wa fi sunan, awa sunan kitabun di, an Arfaja, nan buga Arfaja ma Alla ga na duŋe bakka ma qal. A ti, ittakhadhtu anfan, n ke da nuxunne raga min fiddatin, gelli xalisi xullen ŋa, fa antana alayya, a moti, i da n ke nuxunne moti kamma. A hamdana mani koyre, nanti katte Alla faren be caxe, gajaŋe i go ɲa jahilaxun di. Ken biren ŋa i da a nuxunne ke kutuwa, ke a Arfaja, a nuxunne ke ka handa kutu. Ka hanga da kutu ke ta, i da mexe nuxunne ɲa dabari, yani kan xalisi xulle. I da xalisi xulle ɲa nuxunne dabari na ri duyi. Koy sasa, soro yugonu kittu ŋa na kuti i ga poren kitte, ou kitti dabarin to ronay. Ken biren ŋa ma i benu tangana kutarna o kisi i ga ta kunta dabarin to dabar. Gelli Alla faren pakati ɲa me ɲi ɲana i kun xa nuxunne ŋa na kuti, ɲi nuxunne dabarini i benu golle ŋa ni, i na dabar ti xalisi xulle ŋa na ro di pour que, parce que nuxunne ga nta sere ŋar ɲa buru. Ken biren ŋa, i na nuxunne ke xalisi xulle ke dabar to, nuxunne ke dabar ti xalisi xulle ŋa, ti da ken ɲa ro di. Mais i ga ra ro di a moti, ma ti me ŋa bakka. Ken ga ɲa fa amarani Nabi sallallahu alaihi wasallam, Alla faren di ɲamari, fattakhadhtu anfan min dhahabi. A ti na, ewa, nuxunne dabari ti kanŋe ŋa. Ken biren ŋa, wo da ko yigon taxa wa na kanŋe ro di. Xa lonjuru ndanga na da ga ma xor basi nta ta. Ken dangi hay lonjuru ni. Parce que i da ko i nanti kanŋe an ta ken kunu, mais xalisi xullen ken kunu. Kanŋe veren taxa wa ken ku. Xalisi xullen xa ken kunu, a ga na ken kuta, a ken kuye ken ɲa sababu a motini ti me ŋa bakka. Ken biren ŋa a nuxunne ke ɲa kundu ɲa maxa. A ti Alla faren dungi daga nanti i daga kanŋe dabari, nuxunne dabari du daga nti kanŋe ŋa. I da ɲa kundu ɲa, i daga kanŋe nuxunne dabari na ri duyi. Wa taqaddama fi hadith, ko a ga dangi hadith nan xaso moxo. Ken biren ŋa ti wa taqaddama fil hadith, a dangi o maxa hadith ni nan xaso, hurmu dhahabi ala dhukur ummati, nanti, ewa, i ke fare ummatonu kanŋen paramunten ɲi kamma, yigun kamma, wa uhilla li inathihim, xa yaxarun ku basi nta day kulla warondini. Wala ko ken ɲa ko da digame ke bugu hay. Kitabu me ke ga da ken ɲa ko a ti wa taqaddama hadith, hadith be ga ra ko nanti kanŋen parami fare ummaton ɲigun kamma, ken dangi, wa uhilla li nisaihim, nan ta daga ya yaxarun kunna arondi. Ken biren ŋa Alla ga no da ga su ko man tengi mundi sawabay. Digame ŋa ran hibe kamma, o hariro ke ɲimme hadisa, sababu ke me gani kebe. A ti wa an Jabir, hadisa lage baka Jabiriya. Marfu'an, nan kiɲa Alla faren ŋa, nanti Alla faren ti, laysa fil huluyyi zakatun, nanti jakka nta yaxaren ɲambanŋen di. A ga da hibe be taxundi ti ɲambanŋen xanne maxa, ti Alla faren ti jakka nta ken di, jakka nta bakka ken di. Xa ga nta hadise ke, hadisi lampunte ɲen, hadisi sahante, hadisi lampunte ɲen. Ke hadise ga nca hata, doxo do soxi xore be ga ɲa di, a ɲi ɲemene, mais hadise ke ti hadisi sahante. Nanti Alla faren ti, yaxaren ga ra kanŋe be do xalisi xulle wara ɲambanŋen xanne maxa, ti jakka nta di. Ke hadise ga nca honi tumana. Hadisi gabu gabu wali har kubenu ga ti, to ano nda me soxi ya, hoti jakka ŋa di, hoti jakka nta di. Kubenu ga ti jakka nta di, hagara ke hadise ti hadise lampunte ɲen. Kubenu yimmenu ga ti jakka ŋa di, xa da hadisu tananu ti, soro go na ta lampunten, soro go na ta sahanten. Ken biren ŋa, digame ke gaba di moxo siri, me wa mundura ga ma ga no terinka moxo siri, ti haqire ŋa Alla dungen kamma, solti o ŋa, inshallahu taala, wajabu kinna gay, o to an kampendi. Ke ɲa sababu ay me, masala ke xoto en cabu dangani yani, Daru tene ke ga dangu ga ma katna darsu ke dabari. Parce que obligé na recherche ndabari a moxo siri. Pour que o na katna mbugu ti digame ya, hibe mbe ga soro laga yani. Tirinden ga ba kamma. A wo ga da jaganden ɲa, o da ɲiga gelli, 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 gelli. Alla faren ka palle mon pakati so ga na diya. Yo Alla dungen kamma. O ga da karon pilli su dalilun payi, sahare be ga kita i mo gari ken kona ga dangani o to a gon kampe nga sasa, insha Allahu taala. Ken biren ŋa soro ku be mberu ga ti, kanŋe i taxandi hillo i soro, o ra ti ni ma jamahur to anum pankanda garo ken ŋa kam moxo, parce que an ga na hay Maliki gan kon pankando, Shafi'i gan kon pankando, Hanbali gan kon pankancu daga nanti, yaxare nga da kanŋe be wara a ga maxa, hoye ɲaxanne maxa, pare ɲaxanne maxa. Na du yambata yaxanne maxa, jakka nta, hada wan pankando gado ke. Na soxi be kamma an ga na mbugu jakka, i tanna walla huwa de hibe mbe ga jidini. Kamma da ma ganta jidini halla gara, ga parne tay bane, ama soxon nanti ya luyene seron. Ken biren ŋa i da koy nanti, hon hada wan na koy nanti, to anan po gabe ti jakka nta di. Ka ganta, warni digamen ko a ga ra darsu lagare ŋa, a ga gan ko wa ɲaana moxo bala dungen kamma, insha Allahu taala. I da leɲa ke hadise ni, Alla faren ti, yaxaren kanŋe be a ga ra wara, loso inde ɲaxanne maxa, a ga ra wara, pare, ken ga ni yambangen xanne maxa jakka nta di, hadise ken hadise lampunte ɲi. A ti, قال أحمد, Imam Ahmad ti, خمسة من أصحاب النبي, ti soro karagi Alla faren kapalle mondi, يقولون, kun soro karagi su ti, ليس فيه زكاة. Ti jakka nta, yaxaren ga parne ti kanŋe be, a ga yambange ti be, ti soro karagi. Kun kita Alla faren kapalle mondi su ti jakka nta di. Kun soro karagi ni koni. An ga na jate laga soro ku karagi, i ma ro a ga kitabe ke noxondi. Lakin, o di wara noxu tana. Ken biren ŋa, Imam Ahmad ti soro karagi su kita Alla faren kapalle mondi ti, jakka nta, ewa, yaxare nga yambange tanga be. Kun soro karagi ni kodo koy, xadi teren ka moxo siri. Anas bun Malik a ken da ko, nanti jakka nta di. Jabir bun Abdullah, Alla faren kapalle ma ɲaana xay, a ga ti jakka nta kanŋe ke di. Yaxare nga da hibe mbe wara loso inde ɲaxanne maxa. Abdullah bun Umar bun al-Khattab, a ga da ko ni nanti jakka nta kanŋe ke di. Alla faren kagume ɲimme Aisha, a ga da ko ni nanti jakka nta di. Ken na digame yugo, sino warna digame tana ko Aisha a ti ni jakka nga di. Donc, Aisha gida ɲaxare Asma, Asma do Aisha i su na Abubakar renmu ɲi. Asma a ga da ko nanti jakka nta kanŋe ke di. Ku su Alla faren kapalle ma ɲa. Ken da ko nanti soxi kin soxi xoto xote ɲi. Xa nga da kaxara mo xara darsun terinka ti haqire, darsun lagare ŋa, insha Allah, wa solution kinna xay. Ken biren ku su da koy, yaxare maxa wa ga da kanŋe be loso i du maxa ti, ewa, yambange ɲaxanne maxa i ga parni kina da, a maxa wa na jakka mbagande. Ken biren ŋa. A tuwanon tanan ɲugonu da koy, Abu Hanifa, a do sere tananun xadi, to ana gabe me ken kara xay, nanti jakka nga jabini, yaxare nga na kanŋe be wara do ti ya, i ya parene tay, yani ya du yambana tay ya, i ti jakka nga jabadiya. Domani Allah subhanahu wa ta'ala ga da aye ke be ko dangani, o ga da gira kono darsu danginte ke di a ga da baga baga be ko nanti soro be nu ga kanŋen kappa me, a do xalisi xulle, i nta jakka mbagandini, ti ken biren ŋa Allah faren ni xibari ti yanga xatenga, balaw ɲeni kitta, yanga xaten ni kitta. Laxara kota i na bini, i na tewondini, a nan toxi buwadini tay, i karondi tewondi halu nan taxa su, taxuna so i ga bini ti ken ŋa. I ti ku aye be ga ni ke, a do faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ga da jakka ke be ko nanti xalisi xullen ni kamo hilli men xalle, ma ken ga wona ti kamo karagi, a do tankabe do gramunu karagi, kanŋen ni 85, ken ga ni 80, a do gramunu karagi ya, tanda ke, ken ga na jakka mbagandi. I ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ma yambange duran bagadi. Nanti an ga parne ti be a ma, a ta ma ken bagara, tangara kahuma me yata. Donc, i ti madama ken ɲa ga na Allah faren ŋa ma ho duran bagadi ke, awa, jakka nga jabinte ɲaana di. Ku banu ti ay, parce que ken do, awa, xalisi marante, kam marante, a do xalisi xulli marante, a do an ga parne be ti nta bana. Ken biren ŋa ku banu da koy nan ta ɲaana parce que ayo ku be nu ga da koy, i ma duran bagadi, ma kanŋe bu kanŋe de, a ma xalisi xulle bu xalisi xulle, a ga maxa ke, an na jakka ɲa bagandini. Amma soxe ŋa di, gelli gelli Allah faren paxati, a kapalle mun paxati, sallallahu alaihi wasallam, i da me soxe hi ke di. Ken biren ŋa, ku be nu ga ti xadi, ku be nu ga ti kundon xawana jakka mbagandi a forcé ŋa, i ti kun xa dalilun ni maniya. Ti Allah faren ɲaxe Aisha, ke Aisha bara nabi tuwano yugonu ga da ko yere nanti, a ga da koyiya nanti kanŋe maxa wa baka. I ti Aisha ti, i ke da xalisi xullin godo yugori kittun ŋa, godo jinko ɲi kittun ŋa, xalisi xulle ɲini. Ken biren ŋa Allah faren ga di ŋari, sallallahu alaihi wasallam, a ti Aisha, ku xalisi ngodo xani mani a maxa. I ti, i di dabari ya, i ga toxo parne an dangani. I toxo, i pare, i di dabari ya, i ni rodi, an ni hayi. A ti Aisha, est-ce que an da jakka bagandi ba? A ti ke ma jakka bagandi koy. A tanga ma jakka bagandi, ke bane wasana jahannaba ro sababu wa de. Amma ngari, ke da koy nanti, ke hadisa ga na saha. Ke da koy diga men tadi. Xanŋe nga maxa pare honye, yamban ponye gana na bagandi, xalsi wule nga maxa na bagandi, ke hadise. Mais ke hadise to no kure miso ke me ga sahendi xadi. Ibn Hajar ti hadisi sahante ɲeni. Imamul Albani a ti hadisi ke sahante ɲeni. Xa ganta Imam Tirmidhi, a do Daraqutni, a do Dhahabi, ku su da hadisun tuwana xoro, xoro, xoro ɲi. I su da koy nanti, i taxandi hilloy. Hadisun tuwana xoro ku hillo daga kare kengani, a do, o da kuwa wara yere, sino sorta non se hakamma. Ibn Hajar, a do Albani, kuncu da koy nanti hadisi ke sahante ni. Xa tuwana xoro tana no ngani xadi kungani Tirmidhi, a do Daraqutni, a do Dhahabi, kun xa da kunda koy nanti hadisi ke lampunte ɲa. Amma ngar soxele hadisi a sahante ni a lampunte ni. Ken biren ŋa hadisi sahante clair ya mari be ga koy nanti xalsi xulle, a do kanŋe a janka nan xawa mbugu, a ga na ɲa, ewa, lemado, a ga na ɲa pare ho ɲa, an xawa janka nan mbugu, ma janka nan maxa mo. Ke haga ɲa problème ŋa soro ngara me so xadi. Ken biren ŋa sahare ke solution ke warna ko na ga darsu la gara ŋa toujours. Ken biren ŋa hadisi hillanin xanu ga hibe ga koyini, ku benu ga ti, an xawo na jakkan bagandi ya, hara u ga na yoga parne tiya. I ti i dalile hillanin ni kanŋa, Alla faren ka gume be ga no xadi Ummu Salama. Alla ga ra dunge bakka ma. A ti i ke xani, kanŋe yugonu ɲi i ke maxa. I ga parne tiya. I ti Alla fare, est-ce que i ke dan ku kanŋu, i ga kontene na bure be jakkan ŋa ma bu Alla ga ɲa xatana tayya ba. Alla faren ti yabo, a ta ga ra ke jakkan ŋa jakkan bagandiya. An ga ri ke hadisi xa xadi, i da me so xadi, est-ce que hadisi sahante ɲi ma hadisi sahante ti. Imam Ibn al-Qattan a ti hadise ke sahante ɲi. Hadise ke xa ga na sahata doxo ɲeme ken da koy nanti kanŋe su ga sere maxa, maxa xalsi xulle ga maxa, yamban po ɲa ga na jakkan bagandiya. Albani a ti ay hadise ke hadis lampunte ɲi. So xeni hagari hadise ke kun. Solution ngani hibi warna ka ga darsu la gara ŋa toujours. Nanti keta, on ki wona darsu ke digamen do hondi. Pour que on bugu soxiyen di. Pour que on bugu soxiyen di, an ken be, kanŋe nga maxa an ga parne tay yamban po ɲa gani. Xalsi xulle nga maxa an ga parne tay yamban po ɲa gani. A ho sireni maniya an na jakkan bagandi ya gella gara ke jakkan. A ho sireni ken ɲa. An xa ga na an ga ma bagandi su, on ta tinanda hi, ho Alla kute dabari parce que soro kite gelli Alla fare ɲimme kapalle mondi hibe no ga na koy nanta jakkan maxa wa baka. Yo xa ho sireni maniya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam to dangani a ti halalen banganten ni. Dina ke ho gari halalen ɲa banganten ni. Halalen banganten ni kam moxo. Yaxu, kontini yaxu ni, yaxu kitena kam moxo. I be so nanti yaxu ken ni halalen ɲi. A ti haramen xa banganten ni. Jeni, est-ce que i be so nanti haramen ɲi? I be so nanti haramen ɲi. Hayi, i be so nanti haramen ɲi. A ti xa halale ke do haramen na xa hinu yugonu na xa kumma xura. A ti sere be mbe ga na an ga na kumpo mpinu toxono ga na an ga kari di. An ke ɲa nda dinan bari, nan da dinan xurandi. Ken biren ŋa soxiyen ŋa gabo ke be di pour que an nan kisi. A ho siren ŋa ni ke be mbe, an na dubagandi soxiye ke di yani. Gelli, xalsinu bi, xalsi xullu benu ga maxa, ma kanŋu benu ga maxa, i ga kiɲi jakkan ŋa, an ni jakka ke bagandi, gelli i ga kiɲi. I jakka ke xa ntar ɲa hi xore me. Annabi sallallahu alaihi wasallam, katto bu jakka ke, annabi ti mani, a ti, "دع ما يريبك إلى ما يريبك." Ho sikka nga ndi ken toxono ŋa ni, sikka ga nta ke be di daga do ke ŋa. Ken biren ŋa an ga na jakka ke bagandi, ke ɲa pasanda ŋa ni, a ɲa xalsi xulle, a ɲa kanŋe, an ga parne tiya, a ga kiɲe nisabe ŋa su, jakka ke baga. Wota nisabe ni maniya, daga saxa nan na tirnindi kanŋe ni mani me, i ga ti kanŋe ke 60 gramme karagiya, an ke pare xallu ku ga kiɲe ken jonko ŋa su, i jakka baga, i jonko gabo heti. A jakka gabe heti. Sikka ti i be ga soro la samana, i na sikkana nanti, o ga na ti, an na kanŋen jakka bagandi, an na xalsi xullen jakka bagandi, fo kan na huwa kutuba kay me, nanti o ga na ko moxo ba kota. La, a prix ke haya, kanŋe ke do xalsi xulle ke do, euro ke be go maxa, sefa ke be go maxa, dollar ke be go maxa, suwan bana. I na ti sasa, an ken kanŋen kiɲe, 60 gramme karagiya. Aywa, an ke angen jonkon kiɲe ke ŋa, 60 gramme karagiya, na ti ta gemme 3000 euro ay sasa. An ken kanŋe ke be ga saxa ma, an ga parne ta, a ga kiɲe ke ŋa. 3000 euro, ta na 3000 taxandi, 40 kamma. Yani, soro yugo, soro benu ga demu xaranŋa, arabun xaranŋe, français xaranŋe, ho gabe da ke hamme, so, hibe benu ga xaso honne, ma ke ŋa soro benu ga ma demu xaranŋa, a di la, sabo ga na 10 taxandi, i go na xasa ti, i go ti, 10 xalsi ke taxandi ni ya, 40, 36 ke nan xalle, 40 ni, ewa, jakka ŋa. Kunnum beti de, o 10 taxanda kamma yi. A so ni ŋa xanne ni maniya, an na an xalsi ke su ga na 3000 ya gelli, ga na ta ke jakka ŋa, an na 3000 i be nda taxandi 40 sere, sere me ga gemme hakke be mbe de. Sere baane ga gemme, su ga gemme hakke be, ke ɲi ni jakka ŋa, an na ke ɲa taxandi. Pour que soro benu ga maro xaranŋe di na katna ham. Donc, an ke ŋa na an xalsi xullu ku hay, pare ho ke baane nda gabo, gabo. An ta la tono kemme. Et puis an ta pare ho ke baane bagandi, a do xalsi kuttu benu ga maxa an banque ŋa. Ken biren ŋa kalti kutu benu ga maxa an kan loyenu ŋa. An ni su su wa kappa me ta baane na su bagandi. An ta kan torno. Mi gono ga tini kun kun kari kamare ndo, i ga parne ti kanŋu benu i kari, ay kara di, parce que jakka ki problème. Problème ta jakka ni, ane ne ɲeni. A hay gella ga kiɲe ma ga ma kiɲe. Ana an kan, an kalti be ga maxa an kontu ŋa do, an kalti tana bure be tana ga maxa, su konte do me tana su jakka bagandi. An ta hi xote ti. An ga na jate la an ken kaɲe ŋa na yi, i ga na ta kiɲe jakka ŋa gella valeur ŋa na daga kati 4000 euro ay. 4000 euro, jakka ni mani. An ga na 4000 taxandi 40 kamma. A gemme kame ay. 4000 su, euro su ga di, a gemme 100 euro baane. An ke ɲimme ga financement be dabarini sine noxondi. Ken ŋa ken ta tammunu. Ken biren ŋa maxa an kanŋu ŋa ra ti jakka yi. Alla xeeri ɲini. Sero i gonu wa di, i na Alla ɲaagana, i ga diina ŋa timmena, an ga ɲina kamma ŋa a sallini, a sumunu, ken biren ŋa a hiji, xa manin toxo a ma jakka kita, parce que sen ta dangani. An ke ŋa ra jakka kita, jakka ke Alla xeeri go an diina ŋa timme. Sere an ga tani islami ɲi, do su di ŋoti Alla ni baane ay. Ken biren ŋa o su wa sallini, o su wa sumunu. Bon, Alla da hijun kini an ŋa xadi. Jakka ke be ga toxo, maxa wuru ken ŋa, ken xa an diina paga timma maxa ken ŋa mene. Ken biren ŋa, maxa an pare kanŋun cedi ti bari manda jakka ŋa, toxo du maxa, xa ga na kiɲe ta daga tirindindi, yelli ga kiɲe jakka, an na jakka bagandi, ga ma kiɲa ɲeme, a wure ti nan tan na kutuwa, na kaɲi ki me kini, ay, kaŋi, i ga na ta jakka ke a gemme hakke be, tan la ken prix bagandi. An ga na jate la ga nda gabo ani, o ga ra ko moxo be, sere be xalle ŋa kiɲe 4000 euro, nan ti n ke kaŋa ŋa kiɲe ke ŋa loxa. Ken biren ŋa, a ga na har kiɲe 4000, 4000 euro gemme 100 euro baane, 100 euro baane ani, ewa, a to, a hoye ŋa, a jakka ŋa. Alla ga no ra ga sawaba gemdini. Haqiqa o ra hamu nanti darsu ke a wa terinkene, yo, wala ŋa ra ga terinkene moxo be ga na hanan kitay ko dunga. Li annahu tirindinde ki gabo moxo siri, o ma soli ci o su kita na soron jaabi te, ken ya ta nanti terinkene lenki darsu ke terinka, hibe nda bagadi o su na golli te, ke yan cigi, darsu ke an ga na hay kitabe ndi lenka cu dantanto, mais minute num baga kiɲe ma kati, 20 do minute no hilliya o maxa. Yo, Alla ɲaga, Alla ga no na hatay, xa maxa ra di honta ko tirinde ŋa harsa, i be ga ma noxo be hamu killen ŋu inte ŋa kane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.